Bonjour et bienvenue dans le monde de notre vie intérieure. Nous parlons aujourd'hui de la légère ivresse. Si une chose devait me manquer, ce ne serait pas le vin, mais l'ivresse. Comprends-moi, des ivrognes, vous ne connaissez que les malades, ceux qui vomissent et les brutes qui recherchent l'agressivité à tout prix. Mais il y a aussi les princes incognito qu'on devine sans parvenir à les identifier. Pour eux, la boisson introduit une dimension supplémentaire dans l'existence, une sorte d'embellie qui n'est sans doute qu'une illusion, mais une illusion dirigée. Antoine Blondin, un singe en hiver. L'ivresse désigne l'ensemble des perturbations engendrées dans notre corps et notre esprit par l'alcool ou d'autres substances. Ces perturbations sont agréables pour la personne ivre, détente corporelle, soulagement des inquiétudes, mais elles s'accompagnent en général de dysfonctionnements. Le corps est plus maladroit et plus lent, le cerveau moins performant. Quand l'ivresse va trop loin, jusqu'au moment où on se met à beugler de joie ou de tristesse, il est déjà trop tard pour l'introspection et la vie intérieure, et ce n'est plaisant ni pour soi ni pour les autres. Mais il peut être intéressant d'en rester au tout premier stade de l'ivresse, de s'en tenir au début, au tout début des effets de l'alcool, au commencement. Pour ma part, j'aime boire de l'alcool, mais attention, en pleine conscience et avec le cerveau aux aguets. J'aime en faire un moment de psychologie expérimentale durant lequel on peut observer une vie intérieure chimiquement modifiée. Pour conduire cette expérience, il existe des conditions spécifiques. Boire au calme, sans excitation sociale, sans rien faire d'autre et sans besoin psychologique. Car si l'on boit parce qu'on est inquiet ou abattu, si l'on prend l'alcool comme un remède à la vie, on est alors en grand danger. Il s'agit donc de boire en liberté, en curiosité et en conscience, lentement, en prenant le temps d'observer, de noter les modifications progressivement induites par l'alcool. Lors de ces tout premiers stades, notre vision du monde change sous l'effet de ce que l'on boit. On éprouve des sentiments d'apaisement, de légère euphorie, de recul, de relativisation de nos soucis, de réceptivité, d'amitié avec le monde et de fraternité avec les autres humains. Il est intéressant de tirer des leçons de cette observation de nos cerveaux très légèrement sous l'emprise de l'alcool et de nous demander si, finalement, nous ne serions pas capables de vivre de telles expériences sans recours à des substances. Des débuts d'ivresse sans alcool, des petits vols planés sans cannabis, des étourdissements subtils devant la vie, le monde, le soleil qui se lève ou qui se couche, l'océan, les montagnes, des apaisements profonds face à un soir d'été, un ciel d'hiver, la lune ou les étoiles. Ce sont les ivresses existentielles dont parlent volontiers les poètes et les écrivains, comme Maupassant. Partir à pied quand le soleil se lève, marcher dans la rosée le long des champs, au bord de la mer calme. Quelle ivresse! L'ivresse sans alcool, bien sûr que c'est possible. D'abord, cela a été démontré par de nombreuses études. Lorsqu'on croit boire de l'alcool, tous les signes agréables de l'ivresse commencent à monter en nous, sans les effets indésirables. Cette ivresse est alors le marqueur d'une ouverture émerveillée au monde, comme le souligne Gide. Je compris vite que l'ivresse sans vin n'est autre que l'état lyrique. Allez, ce sera notre exercice du jour. Observez attentivement les prémices de ces états d'ivresse lyrique, prenant naissance dans notre esprit face à la beauté du monde. Et si vous avez du mal au début, aidez-vous d'un petit verre de vin, un seul, ou deux, à la rigueur. À demain, et ne perdez jamais le lien avec vous-même.